Kita mulai kebaktian kita. Marede Hita nomor 580 sada. Jongjong Hita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni tondi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Mulak masogot halak akan napinalua ni Jehovah. Jala Maria ria roh tu Sion. Jala halalas ni roha saleling-lelingna di atas ulu nasida. Dapoton hilas dohot las ni roha nasida. Alai maporus ma anggo arsak. Dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Martang yang mahita. Alei amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinuji magoar muda badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon, tu hatiuron. Jala di padomu hodo hami, na holang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alanii, say jalo maha mulia teon ni rohanami, naung tinopotmu, marhite-hite anakmu. Amen. Marende hita. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik parjolo, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na bagasan aek, na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik pauh paton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamu. Nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan di Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula, anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu,
ro di isi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutam. Edina onomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papituhoni. Dibahinei do, umbahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu do natorasmo, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano na dilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, unang homamuno, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatindakon, hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe, ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata, taringot tu patik nasapului, ondo. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo naso hatu dosan, jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama, tupino parna, ro disundut patoluhon, ro disundut paopaton, pinopar ni akana sogo roha diau, alai asiro hakudo, dia kana maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalaosi patikku, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita, sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende hita. Jongjong kita. Joy.
tato poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi roha jala partalup ni roha. Jalana basar doho. Saimar pamuati maroham midahami. Dibaheni se sama sude dosa nami. Dangadong na bunga hu pangasahon hami. Dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo. Na hu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akana hinopkop ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise namar dosa. Adong do pangondiota di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggan. Taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Kur ina Kamis.
Tatayuhan mahata turbuk epistel di minggu dung ari natalon tar surat di pesalmen 77 ayat 12 sahat rodi ayat 16 tajaha marsikat sore. Sai pujioku do aka pambahenan ni Jehovah. Sai ingotoku do halongangan akana binahenai sian narobi. Jala sai marhurasi doahu taringotu aka pambahenanmu sudina. Jalai sai hutakasi do aka jadi-jadianmu. Ale debata habadion do parhitian di dalanmu. Tung debata dia ma marhati bulon songon ho ale debata. Hodo debata sipatupa halongangan di pabotohon hodo do gungum tu aka bangso. Nunga di palua ho bangsomi marhite-hite tanganmu aka anak ni si Jakob dohot si Joseph ido sahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Kur inahana. Merende hita. Taha tindakon ma haporsiate songena hina tindakon ni dongata saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hadudosan na tumopal langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silat na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik susurgo lau pundul di siamon di bata Jehovah amanai pargogo na sohato dusani di sima ibana paimahon mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sohot daging di halak nong mate
dohot di hauluan nasora sudah. Amin. Shalom mamanginang. Tatangi umat titing nama sada minggu tasadarion. Ima guarni minggu dung hari Natal 20 Desember 2024. Songon topik mandok moliate si ala asi ni rohani debata. Na perjolo titing nama ragam. Nomor sada ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas ni huria. Naman duhoti parmingguan sadarion. Jala akka tamu nami na sadarion dope perjolo sahali marminggu di gerejaon upasahat hamima hata perhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. Na paduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot persarepeon. Hami perhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsarepeon turuas nama ulang tahun di tanggal 20 tolu saat tu tanggal 20 Desember 2024. Saya dilehon debatama gajang ni umur hahe pason doa kelas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun ni enet masian pesalmen 110 ayat 20 sia. Mandok melati mahamu di Jehovah ay perdengan bahasa do ibana ay ro disaling-leleng na do asi ni rohanai. Akagor nama ulang tahun hatu tubuh dohot parsarepeon boima taida din fokus ni garejata. Nomor tolu ruas naneng marbagas titing parjolo. Neng majalo pasu-pasu perbagason ma pangoli Horas Prasetyo Sianipar Eskom. Anak ni Amata Kadir Sianipar tubuh ni Enata Damelia Boru na 70. Alamat Jalan Sealas nomor 44 Wek Jericho. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot Oroan Monika Lydia Lumban Tobing SIKOM Boru ni Amata TM Lumban Tobing tubuh ni Enata F Boru Nebaho. Alamat Jalan Masjid Gang Manggis Desa Purwodadi Jalan Medan Binjai kilometer 10 sada Komawalu Huria HKBP Kana Resort Mawar Helvetia Medan. Saka pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 10 sada Januari 2025 di gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh. Masuk pukul 10 sada 00 WIB. Di nomor 4 ruas Napidda Huria. Mamukka minggu sadarion tanggal 20 Desember 2024. Nungapidda Huria ima keluarga Tonggoria Napitupulu dohot sada yanak konasida Sianwek Bethesda. Nasida Pidda Huria tu HKBP Prumnas Mandala Resort Prumnas Mandala Distrik 10 Medan Aceh. Nomor 5 Papungupelian Tujolo. Minggu sadarion Papungupelian Tujolo dohita 2A dohot 2B tuha perluan Huria dohot sentralisasi. Di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 Nanengro Papungupelian Tujolo dohita 2A dohot 2B tuha perluan diakoni sosial Huria dohot sentralisasi. Nomor 6 perpunguan bodari ujung tahun 2024 dohot tahun 2025. Nah perjolo di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 di Patupa Huriata do ulang perpunguan bodari ujung tahun 2024. Maringanan di gerejata masuk pukul 10 siang 00 WIB. Nah paduahon tahun baru keluarga hari Rabu 1 Januari 2025 pukul 00.00 Tapatupa Bema di Bagasta Ganup perpunguan tahun baru keluarga. Mamakke acara naung pinatupa ni Huriata jalama kuling magiring-giring di pukul 00.00 laos ditiki ima Tapatupa perpunguan di Ganup Bagasta B. Nomor tolu di hari Minggu tanggal 1 Januari 2025 di Patupa ulang tahun baru di Garejata masuk pukul 10.00 WIB. Nomor 7 Torop ni Huria nama dohoti permingguan tanggal 22 Desember 2024 Taja Bema Mangenang di stensilan warta jemaat. Nomor 8
torop ni ruas nama dohoti ulaon Natal di Huriatta. Tajahabema mangenang di stensilan warta jemaat. Nomor sia jadwal pelayanan di hari Senin saha tu hari Minggu. Tajahabema di stensilan warta jemaat. Nomor 10 ruas na opname di rumah sakit dot pemulihan di Tonga Bagas. Na perjolo NMH Naibaho Sienwek Betania opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 2 Situa I Hutajulu Sienwek Nazaret Mersahid di Tonga Bagas. Nomor 3 B Lumban Tobing Sienwek Jeriko opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 4 Nyonya Manurung Borna Pitupulu Manang Opung Kembar Sienwek Jeriko opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 5 tambahan Tony M Nababan Sienwek Jeriko opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Romawi Paduahon laporan penerimaan celengan HGBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2024 Boima Tabereng di stensilan warta jemaat. Romawi Patuluhon warta keuangan sentralisasi dot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan di Garejata tu sentralisasi dot non sentralisasi Boima Manginang Taida di lampiran kolom Parhepengon Huriatta di Minggu Sadarion. Hami Paralado HKBP Mandok Molate tu sudah ruas napasahaton pelian bulanan pelian tahun perpuluhan Hamolateon diakoni sosial pembangunan Huria di Batama mamasu-masu sudah ruas ni Huriaon. Horas Shalom. Shalom. Marende hita huhut papungu pelean sadaah dohot sadabe. Ooh.
maratangi yang mahita. Mau lihat di pasahat rohanami Tuhan, nama masuk-masuk ngulu nami setahun gok 2024. Diurupi jala dipergugui hodo hami Tuhan, dinasa ngulu nami. Sadarion minggu na perpudi tahun 2024. Naing memuji pasangapong ho hami marningok sudi dengan nibasam. Dohot naing tumangi hok katam. Alani uka maroha pikiran nami. Jala pakulingi mahami di bagasak katami. Nagabe bohal jala sipeopon nami. Laho pasangapoko jala marparangi hami di adopami. Orasi hami siad dosa nami. Perbadiai mahami asima roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom mamanginan. Hatan itu hatta di hita. Sada Timoteus sada. Ayat 12 sahatu 17. Hujah di hita. Jala tapai hutihut di bagasan roh hatta. Songonom maridok. Mauliate hudok di namar gugui honau. Ima Kristus Yesus tuhatai. Aidietong doau haposan. Ubain na dipabakit au gabi parhalado. Pangisahi doau na jolo. Jala pangalile. Jala siulahun gugu. Alai dapotan asini roha doau. Aidang huboto na huulai. Tagan soporseai do piau. Alai gabe lam sumurung do asini rohani tu hatai. Matat hapersiau do hotolong ni roha. Di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo do hataon. Nungaro Kristus Yesus tu pertibion. Paluahon pardosa. Sian akai doau na parjulu. Alai alanioddo ubain na diasiau. Naing jumolo marhite sian au. Patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai. Bahin tiruan diakka na naing persia di ibana. Tuhanguluan sa leleng na. Alai hamuliau dohot hasangapon sa leleng nama. Diraja naso marmulai. Ima dewata na manoktong. Nasodapo idaon. Nama mujungi. Amin. Ido sahana. Borhak mahita mangatusi jami taon. Ima sian topik ni minggutta. Madok mauliate. Siala asini rohani dewata. Molo tapai hutihuk nakin edetai. Sude manogi hok kita mamuji Tuhani. Ngolutta natabulus. Di bagasas sataunon. Holan alani asini rohani dewata. Hupuji asini rohani dewata. Hanya anugerah. Kehidupan kita dua hal yang kita jalani. Suka dan duka. Menderita dan bahagia. Semua itu bisa kita jalani adalah karena pertolongan dan anugerah Tuhan dan penyertaan Tuhan. Itu adalah berkat bagi kita. Yang Tuhan senantiasa berikan secara cuma-cuma. Hanya karena anugerah. Itu maksudnya. Karena itu tahu bersyukurlah kita. Kalau orang memberikan sesuatu kepada kita. Kalau kita tidak bersyukur apa yang diberikannya itu. Kita orang yang tidak tahu diri lah. Seperti itu. Jadi kalau kita tidak menghitung atau melihat. Manang didok di epistel nakin molodang tabilang-bilangi. Balga manang gudang ninani lehon ni dewata. Jala saita parsuada. Jala saita do otik. Saitong hurang. Berarti dang sadar kita. Bahwa sebanyak-banyaknya pun apa yang kita miliki. Tetap kurang. Itu berarti kita tidak bersyukur.
Tapi sedikit pun yang kita miliki, atau mungkin banyak kesusahan dan kesakitan dan penderitaan. Tapi kalau kita, itu adalah anugerah dan pertolongan dan kekuatan Tuhan yang menyertai dan memberkati kita, maka kita tahu diri bersyukur. Alani, molo didok madok mauliate, ikon takas di ujung ni tahunon, kita mengkoreksi manang mamilang-milang. Di paborhat sian epistel nakin, takas didok disi. Tung halonganga do akapabahinammu Tuhan, ninna. Marhite jadi-jadiammu, marhite jadi-jadiammu tu todikku, tu pamataku, tu nasana adong di portibion. Sudenai buatan di tanganmu, sudenai pamerengan di dewata, sudenai pangatur di dewata. Ninna parpesalmeni, alani puji-puji okku maho, disude akan adenggan, natino pami diau. Sipata kita tidak bersyukur bagaimana kita tercipta. Kadang kita merasa selalu jelek, kadang kita merasa selalu orang lemah, kadang kita merasa selalu orang miskin, kadang kita merasa orang yang tidak berdaya. Kita tidak melihat bahwa kita diciptakan Tuhan berharga, bahwa kita diciptakan Tuhan begitu indah, bahwa kita diciptakan Tuhan begitu berdaya, begitu berakal, dan begitu segalanya sebenarnya. Tapi kita seringkali merendahkan dan melihat diri kita kecil. Kita ingat depi jamitan yang pedita di tiki sekolah minggu. Jikalau pikiran atau image kita menilai diri kita rendah, maka kita tetap, ya itulah diri kita, orang rendah katanya. Tapi kalau diri kita, nilai diri kita, orang memang punya kelebihan kemampuan, ya itu adalah diri kita orang yang mampu. Nina, hukutip sian jamitan yamangi di akka jamitan Natal. Amangi nang mungkin rak makutip dohita di si. Alani ditogi hok kita di son madok mauliate ninda mamereng dohot menilai pabahenan di dewata yang begitu besar, anugerah Tuhan yang begitu besar, dan menilai diri kita begitu banyak berkat berlimpah itu. Kita hidup hanya anugerah ninda. Holan asini rohan di dewata. Anggo sian gogom, anggo sian keadaanmu, anggo sian kehidupanmu. Tidak ada apa-apanya. Semua itu adalah anugerah Tuhan. Alani tahu diri mahita, sidok mauliate mahita. Manang na tudongatta nama banda dinggan, dok mauliate. Manang na tu keluargata, aku berterima kasih atas keluargaku. Mungkin atas suami, atas anak, sudah bertumbuh dengan baik, sudah berpendidikan dengan baik, sudah anak yang berperilaku yang baik, yang bisa diatur. Ini yang nilai-nilai ini yang bisa kita lihat, nilai-nilai yang baik ini. Maka akan berterima kasih, itu semua buatan Tuhan yang indah untuk keluarga kita masing-masing, untuk pribadi kita masing-masing. Diberikan kita teman yang baik, diberikan kita persekutuan yang baik. Ini perlu di akhir tahun mengaruji-ruji. Dakola dosa, dakola kesalahan. Jodoh kita molo di malam tabarui, nata ruji-ruji atau tak koreksi wala perbuatan-perbuatan salah kita. Tetapi di akhir tahun ini melalui nats ini, mari kita hitung. Berkat Tuhan itu tak terhitung sebenarnya, tak terhitung. Berangkat kita, kenapa kita bersyukur melalui topik minggu, berangkat kita dari Nats. Mana Paulus madok mauliate tu dewata. Jala dienet sian hatan itu buhoddo topihi madok mauliate tu asini rohani dewata. Adong kendalan dan diadupan ni si Timoteus. Timoteuson gabe pastor manang uluan ni Huria, manang perbarita nauli umur 10 tahun dope. Tarsarupa may do anak kota, SD dope ngabui pelayanan organ, ngabui ibana pelayanan musik, mengajar kor, song leader, atar songoni. Alayang go si Timoteus daw memimpin gereja ibana. Alani posoni ibana gudang gotong akan apistar sian situa. Tapi toribana uluan, toribana perjamita na terkenal dohot nabagak.
Jala gurang gue tantangan si anak kasih tua, dohok sian ruas, yang merasa pintar dan dianggap Timotius itu orang muda yang ya songok kita kan jod demolo naposo dan nabi noto ni naposo. Itu masih terbawa emosional inna hita. Alai molo tajalo manang tanilai memang bagus ya apa yang dikatakannya bukan karena dari emosionalnya, mungkin akan kita katakan dia memang anak yang bagus indah hita. Nah, songonima si Timotius mengadopi manang manguluho kuriai dianggap akan tumua ibana poso jala hurang do perbenotoanda taringot tuhata ni dewata do hurang ibana mamaritahun barita nauli dia tong alani merasa rendama si Timotius. Adak sanggup biar orang tolak bau na manguluho kuriaun terlalu lebih pintar dari saya untuk memimpin yang saya hadapi narohani si Timotius. Alani di pabuaibana ma alana guruna si Paulus. Di pabuaibana ma tu si Paulus dang tola bau manguluhon ininda. Alaya hama alus ni si Paulus di turpuhon di suratna tu si Timotius ima natajahanakin. Didok madok mauliate mahita tu dewata. Na nidok nibana madok mauliate tu dewata. Contohna diriku inna ibana bahwa mardosa duaum jalaraku boto dosa nahu ulai inna ibana alai dipilih dewata duau gabe parhaladuna ipakulingi duau di tengah dalan jala tersadar pardosa doraku boto ditugu Tuhani duau gabe parhaladuna inna ibana ima hagalioku na marsakap ibana na ing mamunu hala Kristen alai ditugu duau gabe parhaladuna iro ibana hamaleton ni rohani ibana ima pardosa duau alai asido rohani Tuhan diau jala haposa duau gabe ula-ulani Tuhani jali molo dia tokope ho met poso jaladang margogo hurang malo ninna gumugodo pamiliton di Tuhani bahwa yang lebih dijamin dan dipercaya bagaimana Tuhan sudah memilihmu Ninna. Kata-kata orang mungkin merendahkanmu, tetapi kata-kata Tuhan itu lebih terpercaya. Dan pemilihan Tuhan terhadap dirimu itu yang pasti. Ninna si Paulus tu si Timotius. Jadi jangan menganggap rendah bahwa Tuhan mempercayakan dirimu melayani di gerejanya atau kepada umat Tuhan Ninda. Nah ditadda dewata dirim. Jada tabereng ma akan posoni dewata na mabain alasan ditogi hod dewata na sida mamaritahon barita nauli dicoba didok alani borak nina mamaritaho barita nauli songo simu sama didok manguluhon bangsoi inna ibana adaw halang duaw makatai inna si Musa alai ninna dewata dipakulingi dewata dang na au mangalehon lidah doho bibir tuho inna dewata kenapa kau tidak percaya dengan apa yang engkau beri. Nah songoniro nang pemikiran-pemikiran kita apa yang diberikan Tuhan kepada kita yang istimewa dan hebat kadang kita tidak percaya dengan apa yang kita jalani, baik itu kesusahan, bahwa lebih kuat dan lebih besar dan lebih ajaib segala anugerah Tuhan dalam hidup kita. Tapi seringkali kita ragu dan tidak percaya, sehingga kita tidak setia menembah dan percaya kepada Tuhan. Jalaido topik tu sekolah minggu nasugut ninna hamba yang setia dan hamba yang tidak setia. Dan hamba yang setia adalah yang tanggung jawab akan tugasnya, bahwa dia menerima tugas itu dari Tuhan, dilihat tuannya atau tidak, tetapi dikerjakan tugasnya. Nah songoni mamolo dilehot dewata tu hita talenta dohot kehidupan manang na berkat-berkat na dipercaya hodo tu hita untuk kebaikan orang, untuk kebaikan kita. Jala percaya kita dan tidak ragu bahwa apa yang besar yang Tuhan berikan kepada kita, kita tidak perlu ragu bahwa kita bisa menjalaninya, dan kita diminta pada hari ini adalah bersyukur. Madok mauliate tu dewata. Imana balga nang togi honon na tu hita. Jadi ngatakas taingo rato pi ni jamita
Natalate beta tu Bethlehem neng madok mau liate marsobah tu debata mamereng Tuhani pajupang dohot Tuhani nuaeng madok mau liate mak nunga di sesa dusam ai pajupang dohita dohot Tuhani melalui berkat-berkatnya. Jadi madok mau liate karena berkat Tuhan selalu bersama kita, karena Tuhan bersama kita memahami, mendalami bahwa Tuhan menyertai kita sepanjang tahun ini. Ido, madok mau liate jala tahu bersyukur kepada Tuhan karena kita merasakan tanpa penyertaan Tuhan hidup kita tidak apa-apa dan kita tidak bisa sampai saat ini. Jadi ke depan pun masih banyak rintangannya dan lebih besar. Dan semua itu tidak akan bisa kita jalani tanpa penyertaan dan kekuatan Tuhan. Jadi bersyukurlah kalau Tuhan masih menyertai, Tuhan peduli, Tuhan mengasihi, Tuhan menyertai, Tuhan menjaga dan memelihara kita seperti nian-nian para hari Kamis sangat menentutai. Nakin itu memang pas untuk nian-nian penghujung tahun nanti. Tuhan selalu menjagamu, Nina. Tuhan menopangmu, Tuhan memelukmu, Tuhan mendekapmu. Dan kita tidak akan jatuh dengan penuh cinta dan kasih. Didekap dengan berkat-berkat, dengan orang-orang yang terkasihi, dengan orang-orang yang sekitar kita. Itulah Tuhan itu, orang-orang yang kecil yang selalu merangkul, mendekap kita bersama dengan kita. Itulah anugerah Tuhan itu. Kembali kita kepada Nats. Paulus sangat merasakan itu adalah karena diselamatkan dari dosa. Jala dipakai debata ibana gabe ula-ulana. Jala ima dido ibana tu si Timoteus. Nang pe posoho, jala me dia tong rohapo, alai di pargugui, jala terpercaya do, pabahenan panogihon, doh talenta-talenta nanilehon di debata tuho, nunga dipercaya tuho, jangan ragu akan hal itu. Jadi songonido dang golumi unang babiar, unang biahatan, jala unang susah roham disi, alai pos maroham tu debata patukoni sudah tidak kurang panjang tangan Tuhan untuk memberkati, tetap setiap hari mengalir. Kasih Tuhan itu seperti sungai, tidak akan pernah bisa diputus. Coba putus dengan pisau sungai yang sedang berjalan, nggak bisa kan? Jadi songonido berkat ni Tuhani tidak akan pernah terputus. Narohamura nggak putus solong ni dongak tuau, nggak putus basa-basa ni Tuhani enggak. Tidak pernah. Jadi apapun sekarat pun perasaan kita, kasih Tuhanlah yang tidak pernah putus dari kita. Tidak pernah terhitung anugerah Tuhan. Bahkan dikatakan begitu berharga kita. Baik pun sudah debut anak kita berharga di hadapan Tuhan. Apalagi ini masih mempunyai nyawa ya, masih bisa bekerja, masih bisa ini dan itu semua. Benarlah kita harus bersyukur jala madok mauliate tu dewata. Alani si Timoteus margugo maibana marhite hatani si Pauluson arga homma talenta nani leon di dewata pajouon di dewata marhite ulahon ma jalai do dison sahat ula tohonami ninna tu si Timoteus. Artinya berjuang, tanggung jawab, setia dan melaksanakannya dengan benar pekerjaan yang Tuhan berikan kepada kita. Semua pekerjaan yang kita miliki dan talenta yang kita miliki, lagi kita mampu, kerjakanlah dengan benar. Karena itu adalah talenta dan pekerjaan itu adalah yang diberikan Tuhan untuk kita kerjakan. Itulah hamba yang setia, hamba yang tanggung jawab. Seperti seorang pembantu hanya takut di hadapan tuannya, itu adalah hamba yang tidak setia. Tetapi seorang pembantu yang terus tanggung jawab semua dengan pekerjaannya, itulah hamba yang setia. Jadi sudah songonido kita, sudah karejut tanah ula di nguluon, ya tanggung jawab kita mengerjakan dengan benar. Dan menghasilkan dengan benar. Dan kita bersyukuri dengan tepat bahwa segala apa yang kita miliki haruslah kita bersyukur akan semua itu. Amang inang ima intina di minggu naparpudi di bulan Desember jala
ditogiho kita mau lihat nakin jala mamilang-milangi sude pabahenan di dewata, mamilang-milangi balgani basa-basa di dewata, jala kemudian dipercayakan segala sesuatu, talenta, pemikiran, kehidupan dan orang sekeliling kita, rumah tangga, ya hargailah itu, tanggung jawabilah dan syukurilah dan buat berharga untuk selalu bersyukur kepada Tuhan. Sama dengan Timotius, teruskanlah, setialah, ninda, kerjakanlah apa yang Tuhan percayakan kepadamu. Didok molo haposako diakka siulaomi bah lam tabbama lehonon di dewata siulaonna tuho akan balga molo haposan hita diakka naung di lehonnai molo tahitong mekmet alai persia hita diakka nani lehonnai lam martabba-tabbama pasu-pasu di dewata. Percayakah bahwa berkat Tuhan itu tetap bertambah-tambah seperti sungai tadi yang tidak pernah bisa diputus? Demikianlah berkat Tuhan dan kehidupan kita tidak pernah terputus dari kehidupan kita. Amanginang Tuhan masuk kita madok mauliati itu bersukaria marulup-ulup idona. Jadi madok mauliati itu dang mengeluh, dang menderita, tetapi dia bersuka cita nampak dari hidupnya, tersenyum melewati tahun ini dengan bersyukur apa yang sudah bisa dikerjakan. Alani taingok ma hatana madok mauliate ma hita di Kristus tuhatai naung haposan nang mar haposan manugu hita gabe naporsea ula-ulana di akasi ulauta jala akka haposan di sude pasu-pasuna nang tau jaloi. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan di panugum-nugum di hami. Na boy hami bongot ro marsobba tu adopami marhite minggu nami. Marhite na manangi hokkatam. Marhite na ditugu-tugu hami mangula-ulaon nami. Ro tuho Tuhan marsobba majalo asiasim madok mauliate. Tuhan tung nasotar pangasahok kami diri nami pikiran nami nanggugo nami songok katami tung asini roham buih hami tolhas tu ujung ni tahunon. Alani nang takas sami madok mauliate jala mamuji-muji ho jala marulup-ulup jala tanggal ma akka arsak molo adong akka kegagalan di hami di bagasan na sa tahunon naing huida hami balgado asi-asimi jala holong mi dang hea masoho siak kami nasaliling-nililing nado holong ni roham mangihot tami jala dakuranga kami jala toktong do sikop manang sempurna di patupaho di ngulu nami alani sayunang ma di rohanami ragu manang susah manang pikiran nami susah molo tung mangasaho pikiran dohok gugu nami hami alai mangasahon asiasimi madok mauliate hami na manugu hami. Tuhan mauliate ma di asiasim na mangajari hami toktong marparange di ulaon nami siganupari mangula di ulaon nami siganupari mamikiri ngulu nami dohot dia kapar sauran nami di tongani huriam, tongani keluarga masyarakat, mangulau-lau nami di perkarijuan nami masing-masing. Tuhan sasudinai dang alani gogo nami, alani asini roham. Naing pe Tuhan, paborhak mahami manalpuho tahun 2024 jala mangyahi tahun 2025. Tung unang luas sami berdalan mangalakka salakkape so mardongat toko dohot mardongan asimi. Alani sai pasu-pasu mahami tugu-tugu rohanami gugunami homa Tuhan napasikoponi asabui hami mangiahi madalani aka ari-ari nani lehomi. Nuaing pe Tuhan jalo mama oliate ni rohanami asa toktong hami madok mauliate disudeding gan basam pabahenammu na toktong maramudu-mudu manugu-nugu hami. Mauliate di huriam na toktong bui
marhubas akan aposom parhalado sintua pangulago tiki dohot parhalado nasomartohonan sian tim musik multimedia tim song leader dohot sudi akka diakonia dohot sudi akka koinonia sudi ruas ni huriam sudi tahe nasohabilanga kami sian sekolah minggu remaja naposo sahatulan sia sudi nai dimuko Tuhan marhiti sudi pakubasion ni kebersamaan ni ruas ni huriam. Dalam nami may madok mauliate tumajuna tuhebangna huriami. Alani mauliate di pasahat kami Tuhan. Tuhan sian ruas ni huriam na marulang tahun, dohot na marulang tahun keluarga, marulupulup di hari-hari na nilehomi. Alani Tuhan, urupi nasida madok mauliate di akka ari-ari na nilehommu gabe pasu-pasu jala gugo na nilehommu di tongani keluarga ima kedamaian dohot holong nasiakoi Tuhan asima roham ni hotan ni dame nasiakoi manasida marulupulup di ulang tahun keluarga maupun ulang tahun pribadi asima roham ramoti manasida nang di ruas ni huriam nagudang akka susah pikiranna manangguluna homa Tuhan na madongani so katami madok mauliate jala mangasahun gugumi tarbahen nasida di akka siulaun nasida so ngonima khusus ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na tongon okname dohot pemulihan ima amang NMH naibaho amang sintua i hutajulu be lumban tobing inang nionya manurung boru na 70. Tuhan nasida natongon okname nang pemulihan di bagas hodo uboto jala hodo narap dohot nasida alai rohami tu ado pami Tuhan mangasahun gugumi mangasahun akausaha na pinatupa nasida parhitiamu mai Tuhan payason sahid pamalum sahid sian pamatang ni sudi ruas ni huriam amanami nanami na di bagasan parsahitoni Tuhan sikok mabain las ni rohanami dohot sudi keluarga dohot hami na pungon songo dia perancangan nami molo adong akan amar libur ruas ni huriamon libur tau baru manang ujung tahun ramoti nasida borhat dohot mulak jala lancar akka perdalanan jala molo adong berlibur akka yanakon ni huriam sai toktong ramoti nasida sian parmaran hasusan asa sudi pardalanan nai makrohon sikop las ni rohana sida jala tuhona sida maporus marsigatung pasahaton hibul ngoluna Tuhan di boto hodo saluhut ngolunami alani pasikop mai narikot jala sipatu paon nami dalam nai madok moliate mamuji ho siala saluhut dengan dibasam jala sesa madosa nami asatung tau hami majalo asi-asimi jala jongjong di adopanmi marsobba pasahaton ngolunami tu adopanmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin papungu pelean maredde hita Puji Yesus si palua langit tanah marolopo-lopo haleluya
jongjok kita. Puji Yesus paluan Hosiana Maria Sora Arajana Horosis Helena Jesus Kristus Anani di mata Imana Raja di antara raja Lasun kumogok tanah Puji hati dan kona mulia ona Tatang yakoma peleata. Ali dewata amanamina di bana gijang. Hoda haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohok nasa ulibasa na maulitus. Hupasahatami ma sian nani lehon mitu hami. Pelean nami tuho. Saya jalo mai gebi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadi amaguarmu. Saya romah rajaunmu. Saya sauk malam mendoroham di bana tongon sonda di Bana Gijang. Lehon matu hami sadarion hangu luas siap hari. Saya sama dosa nami songon panisan nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan.
palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja duhut hagung kaun rodi hasa kapun saleh nilena amin. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewata Mahita, di sodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala di pasorhon madamena tu toditabe. Ina Kamis itu aja dulu. Ina Kamis dulu baru haleluya. Cepat. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Yakin Tuhan memberkati, ku yakin Tuhan melindungi.